Wéh, niki maka cihna, maka ciri. Niki mula gumin ya patut. Walu naten dira ingandika. Wéh, walu naten dira anaké. Lungsur titiang ring silih sinunggil menawi wénten yowana utawi panglingsir. Malih jebos tatkala Ida Ratu Ayu sampun tedun, inayang suarayang gendongan sané wénten ring jaba. Nggih. Sampun, nggih, suksma. Tonton, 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 sira Walu Nata. Yéti maka aling-alingning Kadiri Raja wus prapta. Wéh, walu naten dira, Nyai wéh. Ni jani tolih. Kusumo melang tolih. Ni Kriana Patih suba teka jani mai mulih, Nyai. Mapan ingsun wus weruh ri kasaktianta. Ni dané Kriana Patih suba tawang unduk kasaktian-kasaktian Nyai. Ida yukti wibuhing sisya. Saja Nyai, liu Nyai ngelah sisya. Wala sing salampata, Ida nglaraken Darma Weci. Mapan ané jani pelih pajalan Nyainé, Nyai nglarang ané madan Darma Weci. Ida mitosih ri Sang Hyang Durga Bhairawi. Nyai, maan panugrahan olih Ida Batari Durga. Wala ingsun wus juga mitosih ri Sang Hyang Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa. Dané Kriana Patih masih maan panugrahan olih saking Ida Batara Siwa, Parama Siwa. Parama Siwa. Mapan kita agung dosa kurang pati kaya mangké, Walu Nata. Suérék gedé pesan pelih Nyainé Walu Nata. Kira ni yani Gusti Wake bolong saja harapan kuda Nyainé. Wah. Ini tidak. Amit punang pusaka. Nah, ini sugra-sugra mesti. Malarapan pusaka iki sida prapta, pringanika sida prasta. Dumadak, dumadik, sangkaning senjata dané Kriana Patih, pang mati. Pang sida kalah. Ngasor anak buka Nyai. Oh, inggih. Oh, inggih. Jadi ada. Ya, inggih. Om Anjing Sang Hyang Tiga Sakti. Matemahan Betara Guru. Matemahan Sang Hyang Tunggal. Saksada. Oi. Dados majangkel pamargi punapi niki? Dados majangkel Gusti. Punapi puniki? Punapi minab niki, punapi? Dadi mabener juga kawisasan sira Walu Nata. Mula seken-seken sakti ya Walu Nata iraga. Rasa gumeter panes bara ikang pertiwi. Lén rasa tanah nyaken kepus bara rasa beli. Sigra! Yan mangkéné kawisayan sira Walu Nata, ingsun bipraya angawé punang wiwéka. Nah, niku tene sanang kayun. Tuh, sané mangkin becik pamargian niku. Nomor sida ngasor ipun Walu Nata. Mapan sira Walu Nata dahating sakti mawisésa. Sayuwakti. Luwihing wadua. Makuéhing sisia. Oke, sayuwakti dané. Sané mangkin winayané sapunapi puniki winayané? Wah. Begitu dia. Di mangké kita angamét punang sarana. Tansah duruh sira padang maling-maling. Inggih, Gusti, titiang wantah sira titiang jagi wuri. Mana ya ki? Lamakané sida aturu sira Walunata. Dumadak dumadik. Sangkaning padang aling-aling puniki pang jeg lebleb. Raris kasor ipun Walunata. Yén sira wus aturu, ingsun bipraya angamet amandung sira Walunata. Nggih, mantap betul. Yén sampun ipun lebleb ring galah punika, Palungguh Gusti patut mancut uripipun. Aja pekena, aja pekena. Ayo. Waduh. Melenang anu tuh. Waduh. Dong kéné kesaktian Walunata. Dadi pada mangké katon manca warna ikang akasa. Melenang pesan. Manca warna dadi bumi. Warna dadi. Sang Hyang Bayu, Sang Hyang Bayu rinasa. Wih, kebos anginé, Cuk. Sang Hyang Bayu, Sang Hyang Kebos, kebos anginé kebos, wih, Ratu. Maka cihnaning sira Walunata angresi punang kawisayan. Wah! Ayo, Cicak. Tatasakena, tatasakena kahanan sira Walunata. Muga-muga Walunata wus aturu kaya mangkin. Ayo, yan biasa punika bangiang titiang natas. Madak lumatik pang plap-plap pulas nitu. Madiang apa? Sisian-sisianipun Walunata inggih sampun leplep sami pulasipun. Mabener juga, mabener juga kawisésané sira. Taskara maguna kaya mangkin. Sing nindon kawisésan dané, Tut. Saja, Beli. Walunata girah pinganika Walunata. Wéh, Walunata dirah, Nyai. Menapa, menapa kita kaya mangkin? Iki Taskara Maguna wus dateng ri Kadatwanta. Engké mirip nyet Nyai néné jani. Né Gusti Waké Kriana Patih Taskara Maguna bakal ngarepan. Yukti kita agung dosa kurang pati, kurang pati pinganika. Mula saja, Nyai, gedénang pelih tekénang angkih kang Nyai déwé. Mapan kita mati-mati wong Kadiri tanpa dosa. Wéréh, Nyai, mamatiang jak panjak-panjak Kediri di Kediri Raja, anu suara Belanda. Mangké sanang laranta, ingsun Taskara Maguna bipraya angateri atmanta. Ramakané sida mangguh swarga pinganika. Ni dané Kriana Patih jani suba teka mai kemancut atman Nyainé. Dumadak dumadik pang maan swargan anaké buka Nyai. Ingsun bipraya ayu pati sira atmanta. Nah, jani né Gusti Waké bakal mangkaing penupata. Bet pradé kita atanya ri Sang Suratma. Wilaken. Taskara Maguna wus pandung sira Jawa Pramananda. Disagé té Nyai buka kasuargan ditu orang sanyen. Nyén ané matiang anaké buka Nyai. Orang. Ani, anu pati. Pati ané mati. Para sisian Walunata. Maka wéh. Wéh. Ané marasa, ané marasa sisian Walunata dirah ané ada dini. Saking utara, saking pascima, saking lor, saking purwa. Mréné, mréné, mréné. Uli ja ja tekané. Uli kaja, uli kangin, uli kelod, uli kauh. Mai. Mai jani dini boy dé. Tontonaken, tontonaken. Sira tuanta Walunata. Lamakané prasida prasta kaya mangkin. Jani Gustin Nyainé ajak makejang, jani bekel siata. Né marasa jani, jani édéngang. Pabalisan jani Gustin Nyainé kematian. Kuala, kuala, kuala. Sakéwala ingetang. Yéning kita déréng apangah, déréng inggil ri kanjekan sira kawisayan. Inggil. Yén mula saja Nyai kondén cagel, kondén sager, kén kebisan, kondén tebel, kén sabuk. Jong itu udah diding. Sayangaken jiwa pramananta. Melah sané pedalem di angkihné, yén né merasa sisyané, joh bol di dini lu. Nanak suami istrinta, ana ri kedatuanta. Pedalem ngelah panak, ngelah somah. Somah. Kalen mati kemudian ngén. Yan mingkini kita todot, todot, todot. Nah, ané jani yén mula kal sing nyak minggir, jani ibu balih. Kéngkén ya penadiné. Lamakané sida sila walunata. Usaturu. Dumadak dumadik i walu nating dirah petis leplek pulesné ané jani. Lamakané prasida ingsun amandung sila walunata kaya mangké. Dumugi ya Palungguh Gusti mrasidang napak minakadi ipun i walu nating dirah. Dondon, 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 para sisya dondon. Wéh, sisian-sisian aja makejang, pabalih, jani pabalih. Yé, kita taremana wus dateng ri kedatuan sira tuanta walunata kaya mangké. Ni dané tiang pati ada patih pun apa teko mai. Ingsun tan kunda ratapah kang arepi kita walunata. Gusti Patih sing dek mesirik maratapah patang ngarep hukum. Wéh, walunata kuwi kita walunata. Wéh, walunating dirah, Nyai wéh. Tanang, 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 jiwa pramananta, kaya mangké walunata. Ané jani suba tanang. Sing punan ané jani Nyai bakal mati. Iki taskara maguna aling-aling ning Kediri Raja wus dateng ri kedatuanta wipraya. Amaguti poinganika kaya mangké. Pejah poinganika. Ni dané Ki Anupati. Suba rauh mai. Pinaka aling-aling Kediri Raja ni kodini kaumbah nyainé jani-jani. Lamakané sida ingsun wipraya amaguti siwalunata. Dumugi ja Prabu Angga Gusti prasida nyiapin kami. Pun walunata sira. Ngajak pakena, rumut begitu makerwa. Inggih, inggih. Om Anjing Sang Hyang Tiga Sakti, matemahan kalamarti. Saksana. Nyai mau takon kén Gusti Waké apa pilih nyainé? Né jani. Ida wus amati-mati. Para jana ning Kadiri tan padosa kayemang. Nah, Nyai apang nawang. Sirih Nyai ané ngamatiang panjak Kediri di Kediri Raja ané tuara ngelah. Niki anu Patih Madri, weton ané suba kalah. Malarapan pangalamare katulak. Sira pranti pinganika. Ulian pangalamar Nyainé katulak dok kéné. Nyai dok kéné. Agung dosa, yukti agung dosa pinganika. Nista dama pinganika. Wah, kéné solahé nista pesan tadi. Yan mangkéné, yan mangkéné, tan nulungang pecah pinganika kaya mangké. Ini parilaksanané sing bunga Nyai bakal mati. Eh, tandang, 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 lalah dogé mangké. Wéh. Eh, lalu nanti girang, né, suba, kalau anu patih Kastara Muna bakal masuk urip, eh. Iya.